Dipang dak ado, minyak abih. Apolah pangana lai. Ha. Oh, iyo. Bilo lo tibonyo siko ko? Yo! Yo! Manga sinan? Kamarilah! Yo tea paja ko mah. Motornyo ado, nyo dorong-dorongnyo. Mantap yo kini yo. Apo ko? Pakai lampu kan yo? Ngojek yo kini ko? Iyo, Bang Jin. Ko lah 2 minggu mojek, Bang Jin ai. Apo caro lai? 2 minggu mojek kan yo mantap tu. Iyo, Bang Jin. Tapi lah 2 minggu ko ndak ado dapek orderan doh, Bang Jin. Masa gitu? Kan mantap tu. Yo langang bana orderan tu, Bang Jin. Yo saba-saba lah awak. Ode ko iyo baojek. Iyo ndak dapek panumpang tu ah. Ha, baju lah ode kurang bahan ah. Satiok bulu ramang ko kalua lo. Iyo ndak dapek panumpang nyo, yo. Maleh urang bagonceng jo awak ko mah. Sabana ndak itu doh, Om Jin. Ha, a tu? Ambo takana pasan abak ambo. Ndak buliah manumpangan urang yang ndak kenal doh. Kebetulan penumpang ko ndak ado yang ambo kenal doh, Om Jin. Pasan abak ambo tu, iyo ambo pacik taguah mah, Om Jin. Tu mangkonyo ndak ambo ambiak orderan salamo 2 minggu ko. Nah, itu doh yo. Awak pai se lah. Kok makan, kok minum dulu lah, di kafe lah. Lah. Namo 2 hari angek jo lo ko ah. Jadi, Bang. Om Jin, mano kafe? Tu kafe tu mah. Halo warga Kota Padang sekitarnya, yang masih bingung mencari tempat nongkrong, yuk ke Cafe Tampak Nan Mudo aja. Terletak di pusat kota, depan kampus UNNES Pascasarjana Bandar Purus Padang. Ini kafenya Jinbot Teloh, guys, yuk datang sekarang juga. Lah lamo ndak di depan kamera? Kenapa? Lah lamo ndak di depan kamera? Grogi loh. Action. Sabananyo penumpang nan dapek salamo ko ndak ado nan kenal jo ambo doh, Bang Jin. Tu mangkonyo. Apa tu mangkonyo? Dah, ulang ya. Aponyo tu kalau karena penumpang nan ambo dapek salamo ko ndak ado yang kenal jo ambo. Action. Pasan abak ambo tu, iyo ambo pacik taguah mah, Om Jin. Grogi. Utak lah bakarek. Dah, ulang lagi, yuk.